Selâm aleyküm, meraba, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri! Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve biz programmalarımız çerçivesinde Qırımda ve Ukrainada yüz bergen soñki adiselerni ve bizlerni beklegen adiselerni, aynı zamanda halqara meydanlarda yüz bergen ve Ukrainanı meraqlandırğan adiselerni muzakere etmektemiz ve bugün bizim yayınımızda Qırımtatar Milliy Meclis azası, jurnalist Gayana hanım Yüksel. Selâm aleyküm, merabañız, Gayana hanım. Aleyküm selâm, sağ oluñız, Gülsum hanım. Gayana hanım, elbette ki, biz Ukrainada ve Qırımdaki soñ vaziyetke ve ileride olacaq adiselerge keçermiz, amma ilk başta şimdi çoqsularnı da aynı zamanda Ukrainada meraqlandırğan mesele bar, çünki siz şimdi Türkiyede bulunasıñız ve malüm olğanı üzre bir qaç vaqıttan soñra, yani Tahminen eki buçuq aftadan soñra Türkiyede cumhurbaşqanı seçimleri olacaq ve mında çoqusı ukrainliler, ukrain analistleri, men çoqsularınen laf etem, olar meraqlanalar asıl da ve adiy vatandaşlar meraqlanalar. Erdogannıñ siyaseti malüm Ukraina ve Rusiye ile bağlı ve bu cenk ile bağlı. Amma muhalefet de ğayet küçlü şimdi ve muhalefetniñ de çoq sayıda reyleri ala bilecegi ihtimalı bar. Aynı zamanda muhalefetniñ Ukraina ve Rusiye ile bağlı açıqlamalarını çoq fazla eşitmeymiz ve eger ki olar kelse, olarnıñ Ukrainağa binaen siyaseti nasıl olacaq dep çoqsuları meraqlana. Siz bu meseleler etrafında ne tüşünesiñiz, hususan anda bulunğan ve bularnı yaqından taqip etken insan olaraq? E, doğru, Gülsum hanım, şu anda Türkiyede bulunamın, akademik mobility aytmağa mümkün, çerçivesinde mında işlerni alıp baram. Aqiqaten, 14 mayısta mında Cumhurbaşqanı ve aynı zamanda parlamento saylavları keçecek. Şu anda dört tane Cumhurbaşqanı aday tasdiklerden, böyle kayıt işlerden keçti. Onların arasında pek bilingen, şu anda Cumhurbaşqanlığı vazifesini yapan Recep Tayyip Erdoğan, muhalefetniñ başqanı Kılıçdar Kemal Kemal Kılıçdar oğlu, bağışlañız, hızlı aytmağa isteyim, ve onıñ dışında Muarrem İnce, böyle bir partiya var, Memleket partiyası, ve bağımsız aday Sinan Oğan. Yani dört adayı var ve tabiy ki, şu anda mında hayat, yani bu saylavlar çerçivesinde tüzenlendi. Aslında baqacaq olsañ, hayat devam ete tabiy ki, amma böyle uzun vadeli planlar ya da büyük çerçiveli böyle işler şu anda durduruldı. Er kes de seçim olsun, seçimden soñra ne olacaq belli olsun, ondan soñra devam etecekmiz. Şimdi mında durumu pek böyle meraqlı, çünki belki Türkiyeniñ tarihinde, soñki tarihinde ilk defa aqiqaten dediñiz kibi muhalifet pek küçlü ve insanlarnıñ, sıradan vatandaşlarnen eger laf etecek olsañ, aqiqaten şimdiki Cumhurbaşqanına ve onıñ yaptığı politikasına pek tepkililer. Yani eki mesele var. Deprem meselesi, amma tabiy ki, Cumhurbaşqanı mından sorumlu degil. Deprem bu doğal bir afet, doğal böyle bir yaşanan bir olay. Faqat yapılğan bir soñra çalışmalar ve esas mesele, begenmedikleri noqta, bu ekonomiya meselesi. Ekonomiya aqiqaten iyi degil, çünki inanılmaz inflâtsiya var, inanılmaz şekilde fiyatlar öseler. Yani fiyatların ösüvini sen er afta köre bilesiñ. Bıraq ayda ya da üç ayda bir sefer, er ayda bir sefer köre, er afta köresiñ. Ve tabiy ki, mındaki insanlar şimdiki ükümetni bundan sorumlu tutalar. Bunıñ açıqlamalarını yapalar ve durumnı böyle değerlendireler. Şimdi dış siyasetine gelecek olsaq, tabiy ki, er bir taraf öz programmalarını sundı ve öz siyasiy ve saylav çalışmalarını alıp bara. Keskin böyle açıqlamalar muhalifet tarafından dış siyaseti aqqında yapılmadı. Yani tabiy ki, umumiy sözler söylendi, siyasiy sözler, yani biz kelsek, tabiy ki, durumu, ilişkilerni, munasebetlerni iyi tutacaqmız, sıcaq baqacaqmız ve saire. Dolayısıyla ya tek tük şeyler çıqalar, yazılar çıqalar. Meselâ, Ukrainada Türkiyedeki durumnı takip etken ekspertlerden men körem böyle yazılarnı. Faqat şunı aytmağa isteyim, keskin, böyle net, apaçıq bir dış siyaseti aqqında açıqlama yoq edi. Zaten bunı da qayd etmek isteyim, dört aday var. Faqat ciddi olaraq, ciddi olaraq iki adaynı tabiiy ki köreler. Bir Cumhurbaşqanı Recep Tayyip Erdoğan, bir de muhalefetniñ başı Kılıçdaroğlu. Onları ciddi olaraq köreler, o birlerin şansları pek böyle iyi degil, Amma dep siziñ aytmağa mümkün. fikriñizce kene de ekinci tur olacaqmı? Yani Erdoğannıñ birinci turda elliden fazla, demek, oy qazanma imkânı barmı ya da er alda ekinci tur olacaq? Bilesizmi, Gülsum hanım, şimdi iki mesele, iki qaynaq bar. Bir qaynaq sosyoloji araştırmalar ve anketler, anketler burada aytalar. Amma anketler, yani çalışqan şirkete ve ismarış yapqan tarafqa bağlıdır. Çünki bir çalışmada Erdoğan çıqa, başqa bir çalışmada Kılıçdaroğlu. İkinci, insanların davranışı, düşünceleri böyle tepkileri, aytqan sözleri, yani körgenim kibi, muhalifet mında pek küçlü. Ve bu, bunıñ çerçivesinde ikinci tur mutlaqa, mutlaqa demek doğru degil siyasiy meseleleri değerlendirgende, amma ikinci tur olacaq dep körüne. Ve büyük ihtimal olacaq ve iki aday çıqacaq. Yani demek istedim, men şimdi birinci sualge qaytmağa isteyim. Umumiy dış politikası ve özellikle Ukrainaya davranışı deñişmeycek dep aytmağa mümkün, çünki bir, bir taraftan keskin açıqlamalar yoq. İkinci, şöyle tüşüneyik, 10 yıl devamında Türkiye bir devlet olaraq, ki küçsüz bir devlet degil, bir politikanı sürdürdi, bir politikanı kösterdi, doğrumı? Oyları berdi, açıqlamalarnı yaptı, kerçek işlerine qatıldı, kerek olsa tahıl, boğday meselesi kerek olsa, esir meselesi, Qırım meselesi ve saire. Ve şimdi birden birge ükümet deñişince, birden birge bu siyaset, dış siyaseti değişecek dep tahmin etmek doğru degil dep sayamın. Yani keskin bir aylanuv ya da dönüş olmaz kibi Yani körüne. er kesniñ mına degeni, ya eki variant, ya tamamen Rusiyege çevirilecek de Rusiyenen iqtisat daa da quvetleşecek, işte Ukrainağa binaen yardım, askeriy tecizat yardımı kesilecek, diger taraftan, yoq, tamamen Rusiyege qarşı çevirilecek ve tamamen Ukrainağa destek berilecek degen böyle keskin siyaseti olmaycaq, kene de olğanı kibi opportunistik bir vaziyette devam etecek sizce? Men keskin siyaset, yani deñişme, ükümet de, ükümet deñişmese, tabiiy ki, siyaset deñişmeycek, yani devam edecek. Deñişse bile, böyle keskin, kesin kes, kardinal bir şekilde deñişecek dep aytmaz edim. Birinci, dedim kibi, bir devlet politikası bar ve devlet politikasını soñra birden birge deñiştirmek, birinci nevbette mındaki insanların ve ondan soñra dışarıdaki insanlarnıñ tepkisini alır. İkinci, Türkiye, köresiñiz, ya pek dengeli politikasını alıp vardı bu zamana qadar. Birisi begene, birisi begenmey, bazıları pek emotsional davranalar, amma bu dengeli politikasınıñ yahşı tarafları bar. Meselâ, pek konkret bir örnek, dünyada diktator Putinnen laf etken, laf ete bilgen tek iki kişi qaldı, yani böyle ciddi bir şekilde. Onlardan birisi Birleşmiş Milletlerniñ başqanı Guterriş, ikinci ise Türkiye Cumhurbaşqanı Erdoğan. Ya Guterriş, köresiñiz, pek böyle etkisi yoqtır, amma Erdoğannıñ bazı meseleleri çezmek içün mesele gücü, gücü ve yetkisi vardır. Dolayısıyla, Yani birden birge siyasetni değiştirmek kibi körünmez. Bir de başqa bir usus var, eğer kelip de yeni ükümet keskin böyle açıqlamaları yapsa, yardım kesse, ondan soñra kardinal bir şekilde siyasetni deñiştirse, bu demek ki, Avropa ve Amerikanı kendi qarşısına almaq ve bir şekilde duşman kibi ilân etmek isteseñiz. Amma diger Çünki variant da Avropanıñ bar. İyi, añlayım, amma diger variant da bar. Bugün de bugün Türkiye Cumhuriyetiniñ bu dengeli politikasınıñ asıl sebeplerinden ve faktorlarından biri bu Rusiyenen ticaretke ihtiyacı olğanından sebep. Zira ğarbiy ülkelernen ilişkileri, ğarbiy ülkelernen, demek, muzakereleri olsun, ittifaqdaşlığı bayağı kergin ve bu sebepten, kergin olğanından sebep ve Türkiye vatandaşlarınıñ aynı zamanda ğarbiy ülkelerge yönelik, işte, tüşünceleri ve ilâhre kergin olğanından sebep Rusiyenen munasebetlerge ihtiyac mevcut. Ya eger ki, misal olaraq, yañı siyasetnen ğarbiy ülkelernen ilişkileri eyileşse, Rusiyege qarşı çevirilme ihtimalı barmı, dep soray çoqları. Tabiy ki, yoq, öyle degil. Yani, baqıñız, ekonomi meselesinde, ekonomi davranışta, ekonomi saasında Türkiye soñ zamanlarda mümkün olduğu qadar ile, gücü ne qadar varsa, dış ülkelerden bağımsızlığını, yani böyle bir zavisimost, zavisimost kibi bir noqtasını kesmege, azaltmağa tırışa. Meselâ, onlardan birisi gaz meselesi. Soñki zamanlarda Qara deñizde bulunan gaz, yani Türkiyeniñ ihtiyaclarını %30-nı qarşılay ve onıñ devamı da bar. Aqiqaten büyük bir proje, çünki yıllar devamında bunı yapamadılar. Dışarıdan küçlerni, ilim adamlarını, ekspertlerni davet etip tapıp bolalmadılar. Ondan soñra özünde, içinde bilimni, araştırma sektorını yükseltip, soñra buldılar. Şimdi ihtiyaclarnı qarşılaylar. Bu örneklerden birisi. Meselâ, gaz bulup, pek böyle köterinki ruhta böyle görkemli açıqlama yaptılar, mında bir ay devamında er kes, bütün ülkede gaznı bedava qullanacaq, dep ilân ettiler. Tabiiy ki, bu siyasiy bir kampaniya, amma örneklerden birisi, men onı aytmağa isteyim. Yani, ekonomi faktorı müimdir Türkiye içün, Amma bu qadar siyasetni kesmege ve qarşı almağa Avropayı asla ve asla yapmazlar. Bunıñ da dışında, Gülsum hanım, unutmayıq, Türkiyeniñ Avropanen ekonomi ilişkileri Rusiyadaki Rusiyanen ilişkilerinen daha küçlüdir ve Avropa kibi piyasasını sektornı, ekonomi sektornı Türkiye kaybetmek istemez. Yani bir de bunıñ da dışında bu çoq doğru olmazdı, yani aptalca sözni qullanmayım, amma çoq acemice olacaq kelip daha önceki yaptıqlarını qırıp yep-yeni bir şey sürdürmek. O ayrı. Yani men şu anda burada bulunıp Mındaki adayların daa çoq içeri yönelik siyasiy kampaniyalarını körem. Daa çoq içindeki vatandaşların durumlarını laf eteler. Çünki ekonomi zor, deprem sonucu var, ne olacaq, nasıl olacaq bu memleket, bunıñ dışında, bunıñ etrafında laf eteler ve açıqlamalarnı yapmağa tırışalar. Taqip etecekmiz, çünki aqiqaten de vaziyet çoq qarışıq ve bazıları, şimdi biz laf etemiz de, bazıları soray bile, ya bizge bundan ne, yani Türkiyede seçimler, elbette ki, bu Türkiye vatandaşlarınıñ seçimi, elbette ki, olarnıñ, demek, ülkesi bağımsızlığı, egemenligi, biz hayırlısını tileymiz ve Anem, Türkiyede olğanı kibi, bizde de hayırlısı, bizim içün de hayırlısı olsun, dep aytıp, bu meseleden Ukrainağa ve Qırımğa keçmege isteyim. Ve ilk başta, elbette ki, Qırım. Bilgeniñizge köre, keçenleri ve soñki vaqıtları Qırımda rus FSB hadimleri böyle faal bir şekilde partizanlarnı ve sözde diversantlarnı qıdırmağa devam ete ve tünevin eki tünevin eki kün evelsi Qırımtatarnıñ başta Abdureşit ağa Ceparovnıñ evine kelip çıqtılar, onı aldılar ve on beş künge apishanege qapattılar, sanki dersin rus uquq qorçalayıcı organlarına qarşılıq köstergeninden ve eki kün evelsi Sudaqta faallerimiz Edem İsmailov ve Bari Bariyevniñ evlerine de kelip tintüv kerçekleştirip, olarnı da alıp kettiler. Yani, körgenimizge köre, rus işğalcileri Qırımda böyle bir partizan faaliyetiniñ ola bilecegine ve faalleşeceginden qorqalar. Siziñ fikiriñizce, böyle bir areket kün-künden quvetleşemi, taqipleriñizge köre? Qırımdamı? Ya da Qırımdamı Qırımda, deysiñiz? ebet, ebet. Ya, bu içindeki, içindeki durumları, içindeki insanların düşünceleri pek müimdir. Tabiy ki, şöyle bir sıqıntı var şu anda bizge, bizim içün. Yani, Bu 2022 senesinden evel duruma baqacaq olsaq, yani tam saldırı yoq edi ve önde Qırımın Ukrainağa bağlağan bir bölgede, Herson, Zaporojye, Mıkolayiv bölgesinde sıcaq savaş yoq edi. Yani nasıl olsa olsun, Qırımdaki vaziyetni, durumu daha sakin bir şekilde takip etmege çaremiz bar edi. Şimdi, tabiy ki, bu işler zorlaştı. Çünki Qırımın dışında, Qırım şu anda böyle bir simbolik bir ada kibi, bilesizmi, er tarafından qapandı, çıqış tek Qırım köprüsinden Rusiye tarafına bar ve önde, maalesef, savaş, sıcaq savaş devam etmektedir. Faqat şunı köremiz, yani bu areketler, içindeki areketler insanların düşüncelerine ve isteklerine dayanılıdır. Qırımda olğan insanlarnen laf etip şunı añlaymız, halqımız, yani. dik tura ve mında anda olğan bir-eki areketlerge, çıqışlarğa, bir-eki derken, sembolik aytam, tabiy ki, devamlı bir şekilde işğalciler çalışmağa tırışa ediler qırımtatarlarnı özüniñ tarafına çevirmek içün, faqat bu areketlerge pek aqıllı ve añlayışlı davranalar, añlaylar ne olğanını ve aslında bekleyiş içindeler. Men bunı isim vermeden laf etmege isteyim, tabiy ki, amma andaki aqrabalarnen, insanlarnen laf etemiz ve böyle bir vaziyetniñ olğanını añlaymız. Askeriy, askeriy partizan ya da gerilla savaşı, değil mi? Gerilla savaşı desek ola, gerilla areketi, onıñ aqqında qonuşmaq biraz zor. Tabiy ki, Jovta striçka, Ateş kibi ruhlar bardır, amma ne olğanını tam şu anda köremiz, sevinemiz, quvanamız, amma nasıl bir içinde durumu olğanını bilmeden laf etmek zordır, Gülsüm hanım. Amma areketniñ yükselişini köremiz. Çünki em Herson bölgesinde, em işğal altında olğan Zaporojye, bir qısım anda Mikolayev az bir şey olsa da, andaki areketniñ yükselişini pek yahşı takip etip köremiz. Yani siziñ fikriñizce bu ne manağa kele, partizan faaliyetiniñ, demek, yükselişi, quvetleşmesi, aynı zamanda rus FSB hadimleriniñ daa faal bir şekilde soñki vaqıtları bu partizan ve diversantlarnı qıdırması, tintüvlernen kelmesi, soñra Qırımnıñ ğarbiy ve şimaliy yalılarınıñ quvetleştirilmesi ve anda qoruma tesisleriniñ meydanğa kelmesi, teçhizatlarnıñ bir yerden başqa bir yerge keçmesi degen bu kibi umumiy faaliy areketler siziñ fikiriñizce neniñ işaretidir? Qırım serbest olacağınıñ işaretidir. Çünki Ukraina ap-açıq onı ayta, yani asla ve asla Qırımdan vazgeçmey. Yani eger 2022 senesiniñ başına qadar diplomatiy ve siyasiy şekilde Qırımı geri almaya tüşüne edi, şu anda ap-açıq ayta, yani burası benim toprağım, qanunsızca, haqsızca 9 yıl, 10 yıl evel işğal etildi ve ben bunı qaytaracam. Okkupantlar, anda olğan qanunsız ükümet, tabiy ki, bunı köz ögüne alaraq hazırlana. Onların hazırlanuvları köremiz, yani zaten turistik mevsimni iptal ettiler dep aytmağa mümkün. Qırımnı etrafını çevirdiler bu siperlernen, okoplarnen, mümkün olduğu qadarıyla hazırlanmağa tırışalar. Aynı zamanda, bilesizmi, bu çalışmalarğa insanlarnı, sıradan insanlarnı davet etip bir şeyler bermege tırışalar da künlük çalışmalarda, amma aynı zamanda bu çalışmalar korruptsiyanıñ ve para hırsızlığınıñ pek böyle sıqı olğan bir yerdir. Çünki bir taraftan çalışalar, diger taraftan para qanunsızca bir şekilde alıp varalar, götüreler, onı da alamız. Amma şu, yani Qırım serbest olğan soñ bizge çoq ciddi bir şekilde bunıñ etrafında çalışmaq lazım. Çünki onlar aynı Herson bölgesindeki kibi, Donetsk bölgesinde kibi Qırımı mayınnen çevireler, böyle patlayıv şeylernen, maddelernen çevireler. Zaten bilesiñiz, yani bir qaç evelsi kün bir olay yaşandı, bu mayınğa basıp bir adam öldi Qırımda. Dolayısıyla Qırım serbest olğan soñ bütün bunlarnı köz ögüne alaraq, yani pek ciddi çalışmalar, razminirovaniye birinci nevbette keçmesi lazım, Herson ve diger vilâyetlerde ve aynı şekilde Qırımda olması lazım. Amma bütün bunlar işğalcilerin Qırımın yaqında, Allah'ın izniyle, serbest olacağına, olacağına körgenine işaret ete. Çünki onlar qorqalar, onlar bileler, yani erken ve ya keç Qırım serbest olacaq. Buna, buna işanamız. Yani Ukrainaya işanamız, Ukraina ordusına da işanamız bu konuda. Zaten bu mayınsızlaştırma faaliyetleri Ukraina çerçivesinde on yıllarca vaqıt ala bilecek, dep qayd etken ediler Ukraina Mudafaa nazirliginde. Ve aynı zamanda şimdi Reznikov keçenleri böyle bir açıqlama yaptı, dedi ki, Ukraina taarruz operatsiyasına, yani kontroperatsiyağa artıq azır, sadece avalarnı, kerekli avanı ve Ukraina Genelkurmay Başqanlığından, Komutanlığından emirni bekleymiz, dep qayd etti. Yani bu soñki vaqıtları er kes tarafından laf etilgen taarruz operatsiyasına Ukraina yaqın vaqıtta keçecegi beklenile ve ekseriyetnen bir çoq arbiy. Ekspertlerniñ ve analitiklerniñ sözlerine köre, hususan bu faaliyetler Ukraina qıtasınıñ cenübiy bölgesinde kerçekleşecek. Bazıları dey ki, Melitopolge kirecekler, digerleri deyler ki, tamamen Herson, Zaporojye bölgeleri işğalden qurtarılacaq ve atta Qırım bile Donbasstan daa evvelce qurtarıla bile. Elbette ki, biz arbiy analist degilmiz, amma er alda taqipleriñizge köre, asıl da bu operatsiyadan ne bekleysiñiz? Qırım'ın serbest olacağını bekleymiz, başarılı olacağını bekleymiz. Yani insanlar orada eñ uçta olğan insanlar içün, episi içün, ukrainler, qırımtatarlar, herkes içün dua etemiz. Yani erken veya geç bu qanunsız işğal bitmelidir dep tüşünemen. Çünki bu qadar haqsızca bir şekilde kirip insanların hayatlarını yaqıp, bu qadar cinayet işleyip, anda soñsuza dek oturmaq olmaz işğalcilere. Erken veya geç Qırım'ın serbestliğiyle ya onların da cezası kelecek dep tüşünemen ve bu ceza çerçevesinde, bu ceza anlayışı çerçevesinde bence herkes bunu almalıdır. Millete, dine veya bilmem sosyal pozitsiyasına, vaziyetine baqmadan. Eger insan bu 9 yıl içinde cinayet işlediyse ve cinayetlerin arasında mesela savaşqa çağıruv, mesela Ukrainanıñ bağımsızlığını qabul etmeme kibi bir hareketler olsa, almalıdır dep tüşünemen. Tabii ki bu yani bu tür şeyler, operatsiya böyle olacaq, Melitopoldan kirecekler, bu taraftan saldıracaqlar. Bu bir kampaniyanıñ parçası olabilir. Çünki bizim kibi sivil insanlar oturıp arbiy areketlerni laf etmezler. Yani bu bir şekilde gizli bir informasyon olmalıdır. Ama psikolojik savaşınıñ, Ukraina informasyon politikasınıñ bir parçası olduğunu tüşünemen ve pek müim olduğunu da köremen. Asla ve asla bu çalışmalardan, bu mesajlardan, Qırımdaki insanlarnen bağlantıdan vazgeçmemek lazım. Bu müimdir. Yani insanlar unutulmadı 9 yıl içinde. Nasıl körünse de ki unutulmadı. Yani çünki çıqan da Ukraina 9 yıl içinde bir şey yapmadı işğal altındaki topraqlara, bunı vermedi, şunı vermedi degen insanlar vardır. Tabii ki eksikler var, ama inanın ki 9 yıl içinde mümkün olduğu qadar ile elinde olğan instrumentlerini kullanaraq Ukraina areketlerini yapmağa tırışa edi. Ondan dolayı bu bağlantı şimdiki sıcaq savaş sırasında qopartmamaq lazım ve bunıñ kibi mesajlar ve açıqlamalar müimdir. Ya mına siziñ fikiriñizce informatsion taraftan Qırımnıñ işğalden qurtarılacağına dair kerekli şekilde faaliyetler alıp barılamı? Misal olaraq, yerli sakinlernen kerekli seviyede böyle añlatuv faaliyetleri, Qırımğa ne olacaq, insanlar nasıl davranmalı, misal olaraq, 9 yıl devamında işğal çerçivesinde ve işğalcilernen işbirlik yapqanlarğa ne olacaq, yapmağanlar nasıl davranmalı kibi informatsion ceetten faaliyetlerni Ukraina yeterlice ve hususan biz alıp baramızmı? Gülsum hanım, bu keniş kapsamlı bir sual. Baqıñız, elbette yeterince degil. Şöyle yeterince degil, yani orada eger insan bilgi tarafından, informasyon tarafından yetersizligini duyuyorsa, demek ki yeterince çalışmadıq. Ama men meni doğru añlañız dep isteyim. Tabii ki bir çoq eksik var. Mesela anda çıqqan insanlar biz bunı bilmedik, bunı körmedik, bunı bilmeymiz dep ayta bileler. Faqat yani iç bir şey yapılmadı ya da saa bom-boş aytmağa mümkün degil. Birinci nevbette medialarnı alayıq. Mediaların arasında Qırım mediaları çıqqan, 14 media çıqtı ve diger taraftan Ukraina media Qırım konusunda öz faaliyetlerini alıp varan vardır. Onların arasında daha çoq büyük ulusal kanallar, yani çünki regional kanallar bu konuda böyle pek fazla vakit ayırmadılar, pek fazla ayıramazlar zaten. Onların vazifeleri ve işleri biraz farklıdır. Bu bir. İkinci, devletin yaptığı kommunikatsiya instrumentleri vardır. Mesela onlardan birisi elektron platformaları. Bu zaman içinde uzaqtan eğitim almağa mümkün edi. Soñra eğitimni Hersona çıqıp bitirmek mümkün edi. Yine de Hersona eñ yaqın bölgesine çıqıp, Ukraina dokumentlerini, pasportlarını, doğum belgisini, ölüm, doğum, kerekli kâğıtlarnı almağa mümkün edi. Bunıñ dışında, Ukraina bu 9 yıl içinde elektron platformalarnı çeşit türlü çalışmalar içün yapa edi. Meselâ, e-malâtka, ondan soñra elektron mahkemesi, elektron başvuru. Yani men añlayım, siz şimdi aytacaqsıñız, onlar yahşı çalışmadı, başvuru yapan bunı körmedi, şunı körmedi, amma eñ azından tırıştı. Bunıñ da dışında, bunı da söyleyim, yani 2020 senesinde Qırımtatar tili strategiyası qabul edildi. Bu strategiya neden doğdu? Yani esas fikri neydi? İşğal altında olğan topraqlarnen gerçek, gerçekten çalışqan kommunikatsiya instrumentleri pek az. Men şimdi nutuqlarnı ya da çıqışlarnı, onlar da müim, demeyim. Men aytam, kerçekten çalışqan instrumentleri. Til, özellikle kökenli halqınıñ, yerel halqınıñ tili, ana tili, pek müim bir instrumenttir. Bu tilin etrafında bir çoq iş yapmağa mümkün. Ki yapıldı, şöyle yapıldı, plana qoyuldı. Konferentsiyalar, araştırmalar, elektron şey, sözlükleri, çeşitli künler ve tedbirler. Böyle bir şekilde tilni qullanaraq eğitim programmaları, o say, say sayıp bitmez. O şimdiki vaziyette çeşit türlü forumlar. Anda yaşağan insanlarnı, anda yaşağan ocalarnı, gençleri, talebelerni bu tarafa çekip, bu mesele boyunca çalıştırmağa mümkün edi. Hakikaten, kim ne dese desin, strategiya, kontseptsiya olaraq ve plan zahodov, yani bir çalışma planı olaraq pek yahşı yazıldı. Şimdi afsus ki, bu strategiya ve planı, özellikle planı, çünki plan içün belli bir miqdar para lazım, sekvestr altına düştü savaştan dolayı. Fakat fikir olaraq, davranış olaraq, düşünce olaraq pek yahşı. Bu strategiyanıñ bir qısmı şimdi alıp barıla, Komissiya по крымско-татарскому правопису. Yani bu çalışmalar şimdi içinde kete, yaqında onıñ neticelerini köstertmek mümkün olacaq. Fakat yani bu saalarda böyle sayacaq olsaq, Qırımnen mümkün olduğu qadar ile bağlantı Ukraina yapmağa tırışa edi. Elbette, yeterli degil, şöyle yeterli degil, men niçün bilem, men işğal altında topraqtan çıqqan universitette çalışam, çalışa edim de. Anda kelgen talebelernen laf etem, balalarnen laf etem. Yani bu esas auditoriya, esas qullanıcı. Sen bunı bile ediñmi, sen bunı duya ediñ, anañ babañ saña bunı söyledimi dep sorğanda, hayır, bilmey bizde, bizge kimse añlatmay, böyle bir imkân yoq. Tek bundan yetersizce olğanını saymağa mümkün. Fakat hiç bir şey yapılmadı dep aytmağa da doğru olmaz. Yoq, elbette ki, bu 9 yıl devamında Ukraina qıtası çerçivesinde ve devlet tarafından faaliyetler alıp barıldı. Biz de zaten olarnı taqip ettik. Kerek vaqıt maqtadıq, kerek vaqıt lâyıq olğanı üzre tenqit ettik, lâyıq olğanı üzre yahşı yapıldı dedik. Elbette ki, bular episi bar, bularnı közden keçirmek doğru olmaz. Amma biz şimdi daa çoq şu meselelerni laf etemiz. Çünki Qırım işğalden qurtarılacaq ya, çoq yaqında olacağını bir çoqları ayta. Ve faqat şöyle meseleler bar ki, men ve atta mında çoqsularnen laf etem, eşitem, keçenleri Milliy Meclis azası ve siziñ meslekdeşiñiz Riza ağa Şevkiyevnen bu meseleni laf etken edik. O da dey ki, işte eşitem çoqsularından, halqımız arasında bile mında Kiyevde bulunğanlar, işte biz Qırımğa qaytqan soñ, anda halqnı demek satqan, bizim aramızda olğan qırımtatarlarnı işte cezalandıracaqmız, mesüliyetke çekecekmiz degen bu kibi bir çoq laflar bar. Ve aynı zamanda Ukraina devleti tarafından işte açıqlamalar yapıla, Rusiyeniñ ketirgen insanları Qırımdan ketmek mecburiyetinde qalacaq, demek, anda rus işğalcilerinen çalışqan insanlar bu, bu, bu mesüliyetke çekilecekler, 111-nci dava, 110-ncı dava ve bu biñlerce insan, yani sadece polis bölügini alacaq olsaq, Qırım işğal etilgeninden soñra 90% polis hadimleri rus tarafına keçti. Arbiy quvetlerniñ 80%-i rus tarafına keçti, SBU quvetleriniñ 80%-i Rusiye tarafına keçti ve bu biñlerce, bu 10 biñ degil, bu daa fazla insan. Ve Ukraina anda qaytqan soñra bu insanlarnen faaliyetler nasıl olacaq? Elbette ki, olarnıñ arasında qırımtatarlar da bar. Yerli devlet organlarında çalışqan insanlar ne olacaq? Tasil, sağlıq saqlav sistemi ve ilâhre, yani bu insanlar qorqa bileler. Qorqqanlarından sebep atta Ukraina Silâlı Quvetlerine bile qarşılıq köstere bileler. Yani siz bu meseleler etrafında ne tüşünesiz? Bu meseleler etrafında pek müim meseleler, gene de keniş kapsamlı. Tek siziñ sualde belki beş-altı esas yöneliş, yöneliş, yani mesele degil, yöneliş bardır. Vaqtımız bar, Dolayısıyla, biz muzakere eteyik. Sağ oluñız. Şimdi Ukraina işğal altında Qırım'ın qurtarılmasına hazırlana. Yani bunı çoq ciddi bir şekilde aytmağa mümkün, çünki em devlet tarafında, em ekspert saasında bu çalışmalar alıp barıla çeşitli şekilde. Yani beğenseñ, beğenmeseñ yapıla. Bu çalışmaları bir taraftan ofis vitse-premyerki İrina Vereşçuk, ikinci taraftan predstavnitsa Ukraina Cumhurbaşqanı Qırımdaki temsilciligi öz böyle bünye altına aldı. Nu, kak bı, şey, qanatı altında aldı dep aytmağa mümkün ki, onlar bazı işlerni artıq yapalar. Meselâ, ofisin, temsilciliginiñ etrafında 36 ekspertten oluşan bir grup çalışa ve onlar aqiqaten bazı çalışmaları artıq ilân ettiler. Erken, keç, çünki onların da arasında bazı añlaşmazlıqlar bar, faqat ilân ettiler. Meselâ, kadr tarafından, kadrovaya politika ne olacağını düşünerek, onı şimdi bu şekilde belli bir qarara getirmege isteyler. Diger tarafı ekspert saası, yani bunlarda em Qırım platformundaki olğan ekspert gruppaları, onlar şimdi bazı çalışmaları, özellikle gumanitar meselesini aytmağa mümkün, çünki anda men körem bu çalışmalarnı. İkinci ise artıq teşkilâtlar, farqlı teşkilâtlar öz küçlerini tapıp, grantlarnı tapıp ya da finansmanlığı tapıp, bu tür çalışmalarnı yapmağa tırışalar. Tabiy ki, men körem, yaqlaşımlar farqlı, bazıları dey on yöneliş var, bazıları dey yoq, böyle yedi yöneliş. Esas mesele o degil. Esas mesele, Qırıma qaytqan soñ, Qırıma qaytqan soñ, Ukraina qaytqan soñ, bayağı uzun vadeli keçiş süreci olacaq, yani perehodnoy period. Birden birge normal hayatqa, nasıl işğalden biz yaşay edik ve Ukraina çerçivesinde köre edik, bu qanunlar altında yaşay edik, faal köstere edik, öyle bir durumğa kelmek mümkün olmaz. Yani geçici bir süreç yaşanacaq, geçici bir period ve bu period içinde neler yapılacaq, nasıl davranışlar olacaq? Bilesizmi, Gülsem hanım, öyle sualler peyda ola, öyle, yani siziñ sorduñız, meselâ, ihanetçiler. İhanetçiler birinci nevbette saydıñız saalar, devlette çalışan ve silovıye strukturı, yani bu küç idarelerde, değil mi, böyle İç işleri bakanlığı, Dış işleri bakanlığı, ondan soñra nazirligi, ondan mahkemeler, polisler, askerler, bunlar tabiy ki, tabiy ki, suç işlegen insanlardır. Neden? Çünki bu insanlar işe girerken, iş añlaşmalarını imzalarken aynı şekilde anıt bereler, prisâga meselesi bardır. Ve onlar bu devletke başvuru yapıp, sözni bereler bu devletke hizmet etmege. Ondan soñra vaziyet değişken soñ, eğer başqa bir devletke başvuru yapalar ve anda çalışmalarına devam eteler, bu ihanetçilik ve suçtur. Bunda net bir durum bardır. Açıkçası bu mesele laf etilmey bile. Amma dediñiz kibi, ekonomiya saasında, tasil, kültür, çeşitli turizm, Qırımda büyük bir sektor, andaki insanlar ne olacaq? Ve mında aqiqaten pek farqlı düşünceler vardır. Meselâ, men soñ 2 afta önce bir ekspert toplaşuvına qatıldım, anda çıqan bir professor, doktor nauk, ukrainalı kendisi, çıqıp dedi ki, yani eğer Ukrainada er çalışan birisini, maqamda çalışan birisini, orta seviyede, meselâ, okul müdürü ya da şirket müdürü, biz ihanetçi olaraq körsek, yaqın zamanlarda eñ az bir qaç yıl Qırımda em polisler, em mahkemeler işlerden, yani başını qaldıramazlar. Bu biñlerce, biñlerce dava olacaq. Ukrainanıñ orda imkânı, potansialı bu davaları baqmağa barmı? Bu gerçek, yani real baqayıq, sadece nutuqlarla degil. Bu işleri, davaları kim açacaq, kim alıp varacaq, hangi mahkemedeki hakimler buna baqacaq? Dolayısıyla, diyor, diyor ki, bize bazı printsipleri qoymaq lazım, bazı printsiplernen areket etmek lazım. Meselâ, Ukraina qanunına köre, bu maqamda olğan insan suçnı işledimi, işlemedimi? Yani, Ukraina bağımsızlığını qabul etmedi, savaş nutuğında bulundımı? Yani, oña köre areket etmek lazım. Amma insanlarda, anda yaşağan bizim sıradan semetdeşlerimize, qıymetli vatandaşlarımıza, ürmetli insanlara, Siz anda qaldıñız da, doquz yıl yaşadıñız, epiñiz ihanetçisiñiz ve Ukraina kelip epiñizi başını qopartıp kesecek demek doğru değil. Sadece başında olğan, aqiqaten suç işlegen, aqiqaten bariz bir şekilde işğalcilerine qol tutqan insanlar tabiy ki, tabiy ki ceza almalıdır, almalıdırlar. Ve burada, baqıñız, men onı da sizge söyleyim, bu tür çalışmalarda Asla ve asla millete, ulusa köre bir yaqlaşım yoqtır. Episi anda, bu çalışmalarda episi anda sıradan vatandaş, yani Ukraina vatandaşı ve oña köre davranacaqlar. Bu bir mesele. Yani ihanetniñ milleti yoqtır deysiñiz. Tabiy ki, tabiy ki. Sen vatandaş olaraq eğer bunı yaptıysan, yoq qırımtatarım diye, qırımtatarım diye seniñ milletiñ, seniñ ulusa bir ait olması seni qurtarmaz. Bu devlet politikası ve aqiqaten men şimdi bu çalışmalar içerisinde bulunıp, meselâ, biz eñ yaqın zamanda bir qaç tane gruppalarnı qorup, qurup, Bu saalarda çalışmağa tüşünemiz. Aqiqaten çoq sualler peyda oldı ve cevaplar şu anda yoqtır. Eğer birisi hazır cevap buldı da, azır buna vermege, lütfen çıqsın, versin. Amma izledim kibi, ne devlet adamlar tarafından, ne devlet ekspert gruppalar, ne ekspert gruppalar tarafında %100 kesin kes cevaplar şu anda yoqtır. Amma çalışma devam ete. Bu bir mesele, devlet politikası. İkinci mesele, Gülsum hanım, o da pek müim, bizim içimizde, qırımtatarların içinde vaziyet ne olacaq? Çünki baqıñız, Qurultay, yani biz epimiz Allah'ın izniyla qaytacaqmız. Halqınıñ büyük bir qısmı ne olsa olsun, ne qadar insanlar çıqsa da yurt dışına, şimdi deyler, eskiden on beş ülkede yaşay ediler, şimdi 20 ülkede yaşaylar. Ne olsa olsun, halqınıñ büyük bir qısmı, esas çegirdegi, glavnoye yadro, Qırımda yaşay. Qırımğa qaytqan soñ bizim içindeki vaziyetimiz ne olacaq? Nasıl biz özni alıp baracaqmız? Meselâ, eñ sıcaq meselelerden birisi Qurultay meselesi. Bizim tahminlerimizge, düşüncelerimizge köre, Yani yaqın zamanda, çünki biz öz aramızda işlerimizni daha hızlı alıp varırıq. Yani devlet daha belki ağır çalışır, daa çoq faktörlerge baqar, amma biz içimizde işlerimizni daa alıp hızlı alıp varırız. Ve tahminlere köre, qaytqan soñ, Qırım serbest olğan soñ, bir-iki yıl, maksimum eki yıl içinde yeni Qurultay keçecek. Ve Daha önceki Qurultayıñ, Meclisiñ qıymet kesilüvi, ondan soñra yeni Qurultayıñ saylavı. Bu yeni Qurultayıñ ve Meclisiñ Ukraina devlet organlarınen çalışması, işte onlar müim meseleler. Çünki eskisi kibi olmaycaq. Eskisi kibi yoq, Meclis da mualefet, Meclis ortalığını qarıştıran bir siyasiy organ, Yılda bir sefer meydanğa çıqıp şunı-bunı talap eteler kibi bir davranış olmaycaq artıq. Başqa türlü olacaq. Çalışmalar birlik olacaq dep dep işanamın. Çünki şu anda şu anda bile bazı areketlerde Ukrainanen berabermiz. Ve Meclisniñ yeri nerde, Meclisniñ ve halqnı temsil etken organları, öyle aytayım, nasıl olacaq? İşte bunlar da müim meseleler ve biz da bunların düşüncelerine ya da tahminlerine daha keçmedik. Daa sadece. Yani böyle yaqlaşamız bu, bu Ya mına meselelerge. siziñ fikriñizce, Qurultay yañıdan qurulacaq dep ayttıñız, aqiqaten de bu çoq kerekli, doğru faaliyet, amma Qurultaynıñ yañıdan tizilmesinde bir de bir filtrler olmalımı Qurultayğa qatılacaq, qoşulacaq kişiler arasında? Çünki, elbette, biz, yani, er kes er kesni bilmey, er kes nasıl faaliyetler yürsetti, ne yaptı, bunı er kes bilmey. Er, asılda, er bir insannıñ kimniñ nasıl faaliyet yürsetkenini ve tamamıyla tarihını bilmesi imkânı yoqtır. Amma kene de siziñ fikriñizce böyle bir filtrler olmalımı ya da farq etmez? Çünki men artıq şimdi bile tahminen üç, dört böyle pıtaqqa bölünecek yollarnı, istiqametlerni körem. İşte, qıtada yaşağanlar, Qırımda yaşağanlar, daa çoq basqığa maruz olğanlar, soñra rus işğalcilernen işbirlik yapqanlar, tamamen ihanetçi olğanlar ya da, işte, ya ne bunda, ne anda olğanlar, yani çeşitli pıtaqlar ola bile, çeşitli yöñelişler, istiqametler ola bile. Bularnı nasıl birleştirmek mümkün olacaq? Men kene de, yani aqiqaten bu gruplaşma ve ayırıluv vardır. Ve tek böyle geografiya tarafından baqacaq olsaq, aqiqaten Qırımda yaşağan, qıta Ukrainada yaşağan, Avropada, daha uzaqlarğa ketken insanlar bardır. Faqat, bilesizmi, men kene de kesinlikle filtrler olmalıdır, kesinlikle, yani bazı belli bir kriteriyalardan soñ insanlar eger öz adaylığını qoyacaqlar, olmalıdır. Faqat men mında siznen belki razı olmacam. Men kene de insanların hafızasına ve ya milliy hafızasına işanamın. Çünki biz böyle büyük, yani şöyle dağınıq bir millet değilmiz. Sonuçta 300 biñ, ortalama 300 biñlik olan bir milletmiz ve er kesin, özellikle faal olğan insanların ne olğanını, nasıl alıp barğanını, ne yapqanını, ne, nasıl areketler yapqanını hepimiz bilemiz. Mesela, Qurultayda olğan delegatların vaziyet bariz ya da Meclis azaların bariz, yani ne, ne yapıldı, nasıl pozitsiyada durdu, o tarafa geçti mi işgalcilerin, susıp qaldı mı, er şeyden vazgeçip sadece Qırımda qalayım, Qırımda yaşayım dep düşüncenen areket etken insan oldu, ya da Ukrainağa çıqtı ve saire. Dolayısıyla mında filtrler, ya dediñiz filtrler, tabii ki kriterler, onları düşünmek lazım, amma yine de bu kriterlerin içinde, filtrelerin içinde milliy hafıza olacaq dep tüşünemen. Ona Asılda şöyle bir şey işanaman. bar, yani men bunı ne içün aytam, çünki bilesiz, meşur bir felsefeci Volterniñ şöyle bir sözü bar, dey ki, menim fikirlerim siziñ fikirleriñiznen belki de uymay bile, Amma siz öz fikiriñizni serbest bir şekilde ayta bilmeñiz içün men ömrümi bermege azırım. Elbette ki, biz epimiz demokratiya, epimiz plüralizm, farqlı fikirler olğanını, bu normal ve biz bunıñ tarafdarımız, demokratik bir devlet, demokratik bir cemiyet tarafdarımız, plüralizm olğan bir, serbestlik sözü olğan bir cemiyet tarafdarımız ve elbette ki, bizim halqımız ğayet subyekt bir halq. Olğanı içün er kesniñ farqlı fikirleri ola bile, farqlı davranışları ola bile, farqlı grupqa dail ola bile. Amma müim olğan şey, bularda olsun gruplar olsun, farqlı istiqametler olsun ve ilâhre farqlı fikirler olsun, amma müim olğan bu ğaye, bu bütün gruppalarnıñ bir ğaye etrafında birleşmesi. İş bundan yola çıqaraq men şunı soracaq edim, ya nasıl biz ğayeni teklif edecekmiz halqımızğa ki, bu çeşitli bölgelerde olğan, Qırımda olğan cemiyetler birleşsin bu ğaye etrafında, farqlı fikirleri olsa bile? Yani ğaye eski kibi olacaq. Maalesef bu işğal, eski kibi derken şöyle, Qırımtatar milliy areketi, bilesiñiz, ellinci yılında doğan bir milliy arekettir, daha önce de var edi, yigirminci yıllarda, geçen asırda, orda İsmail Gasprinskiy ve genç tatarların areketidir, amma işğal, sürgünden soñra alacaq olsaq, ellinci, 1950-nci yılında doğan bir milliy arekettir ve orda o zaman esas fikri Qırıma avdet, Qırıma dönüş edi. İnsanlar Qırıma dönmek istediler, o düşüncenen yolğa çıqtılar. 1980-nci yıllarda Qırıma qaytalar ve Qırımda. qırımtatarlığını tiklevmege tırışalar. Yani o zaman esas fikri, esas düşüncesi qırımtatar halqınıñ siyasiy ve insaniy haqların qorçalavı edi ve aynı zamanda Qırımda yaşayışı edi 1980-ci yıllarından soñra 2014 senesinde ki o ğaye bu 30 yıl içinde emen-emen yaqlaştıq dep aytmağa mümkün. Eñ azından şöyle baqımından insanlar Qırımda yaşamağa başladı. İşğalden soñra maalesef yani aqiqaten çoq büyük bir tarihiy darbe meydana keldi, tarihiy facia, vaqia ve yani sürgünnen qıyaslamaq belki doğru olmaz, amma böyle netice tarafından ve ya halqa verilen zararı tarafından pek büyük bir faciadır. İşğal bittikten soñra, Qırım serbest olğan soñra kene qırımtatar halqınıñ siyasiy tiklenüvi ve siyasiy haqlarınıñ yerine ketirilmesi fikri yine aktual olacaq. Yani bu deysiñiz milliy ğaye ya da er kesni birleştiren bir fikir ya da milliy felsefe yine qırımtatarlarnıñ qorçaluvı, assimilâtsiya qarşı çalışmaları ve vatanda tiklenüv işleri olacaqtır. Yani bunıñ etrafında insanlar toplanıp areketlerini devam etecekler dep tüşünemen. Tabiiy ki, fikirler farqlı olacaq, yaqlaşımlar farqlı olacaq. Bazıları şimdi bile tahmin etmege mümkün, deycekler ki, bizim esas yolumız, esas temelimiz bizim dinimizdir. Yani din yoluyla gitmemiz lazım. Din zor, zor zamanlarda, eñ sıcaq, qıyın künlerde bizi qorçaladı. Din yoluyla mutlaqa gitmemiz lazım. Bazıları deycekler, hayır, medeniyet, kültür, din, yani bilgi, daha önce yapılan çalışmalar bizim içün müimdir. Bu, bu yolnı seçeyik. Bazıları çoq radikal bir şekilde davranacaqlar. Bu normal bir şey. 1900, 1917 Qurultayına alacaq olsañız, anda da çeşitli siyasiy gruplar bar edi. Умеренные, radikalı episi bar edi. Bu bir milletniñ yaşayışıdır. Biz qabile degilmiz, yani çölde yürgen bir grup ya da toplum degilmiz, biz bir milletmiz. Milletin içinde iyi olanlar, kötü olanlar da bar, farqlı düşünenler de bar, doğru aytasıñız ve bu normal bir şey. İnşallah olsun. İnşallah o seviyege keleyik. İnşallah işğalden qurtulayıq ve işğalciler kibi böyle qara küçler üstümizde turmasın. Biz bu meselelernen uğraşayıq. Biz Amma bu meselelernen uğraşıp yolnı bulurız dep tüşünemen. Siziñ fikiriñizce, bularnıñ episi Ukraina devleti çerçivesinde yapılmalımı ya da OKNDniñ ilk başlarda yapqan faaliyetleri, yani mitingler olsun, talaplar, kene de soqaqlarğa, meydanlarğa çıqıp şeklindemi olmalı? Yoq, o, bu mitingge çıqışlar, birinci, yani Ukraina Allah'ın izniyle aqıllanacaq. Yani Ukraina 2014-teki Ukraina kibi olmaycaq ve qırımtatar halqınıñ, kökenli halqınıñ ne qadar müim olduğunu Qırım içün ve ne qadar kerekli bir faktor olğanını añlaycaqlar. Añlamasalar artıq, yani bilmeyim, çünki bunca zorluqlar yaşağan soñ, eğer bunı añlamasalar, artıq yani ikinci, üçüncü sefer tarihiy hata yapmaq aqları yoqtır. İkinci mesele, bilesizmi, Qırım tatarlar, Qırım'ın statusı ve qırımtatarların durumu ne olacaq dep soraylar maña. Bir qaç tane intervyu berdim. Birinci, menim şahsiy fikrim, mutlaqa ve mutlaqa Qırım'ın statusı deñişmelidir. Yani Qırım, qırımtatar territorial avtonomiya, qırımtatar territorial avtonomiya olmalıdır. İkinci, bu avtonomiya çerçivesinde Qırım'ı yürütken siyasiy organlar ve qırımtatarlarnı temsil etken siyasiy organlar vardır. Ve onlar birlikte çalışmalıdır. Bazen bana soraylar, yani meclis nasıl aynı bakanlar kurulu mu, nazirligi mi olmalıdır? Değil. Meclisin işi qırımtatar halqıdır. Qırımtatarların vaziyetidir. Meclis özüne çalışacaq saa ya da problemler tapar. Müim olğan bu çalışmalarda yani avtonomiya olacaq, yerli organlar olacaq, Qırımtatar Milliy Meclisi qabul edilecek, yani siyasiy bakımından, siyasiy saasında ve bunların arasında işbirliği olacaq. Eskisi gibi mitingler, açıqlamalar, böyle yürüyüşler, protestolar. Bilmem, olaylar, nasıl 95-te eki kişi öldürildi, ondan soñra Ay-Petri olayı, Molodöjnaya olayı kibi bir şey olmamalıdır. Biz öz energiyasını, öz düşüncelerini, öz potantsialını bu tür çekişmelere arcamamalıyız. Ya biz tam ters, biz birlikte, yani amacımız ne? Amacımız Qırımı kötermek, birlikte areket etmeliyiz. Yani bu fikrini izledim kibi, Ukraina toplumında añlayan ve qabul eten belli bir qısım bardır. Belli bir qısım bardır. Yani aqiqaten böyle aydın bir şekilde tüşüngen Ukraina hem ekspertleri, hem devlet adamları, deputatları bardır. Tabii ki buna qarşı çıqan soyları da var. Asla ve asla içinde qabul etmek istemeyler, dışarıda, dışında da qabul etmeyler. Amma buna işanmaq lazım ve bunıñ etrafında çalışmaq lazım dep tüşünem. Em de artıq şimdi, menim fikirimce, Qırım işğal etilmezden evel bile bu, demek, arbiy memuriyette çalışa bilecek insanlarnı mında qıtada azırlamaq kerek ve Milliy Meclis de bu yöñelişte özleriniñ namzetlerini köstermek kerekmi, siziñ fikiriñizce? Tabiy ki, yani bu bu episi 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 eski hatalar, eski durumda bilesiñiz, SBU, savcılıq, ondan soñra mahkemeler, notariat kibi yerlerde qırımtatarlar çalışmay ediler. Yani az tek-tük İç işleri nazirligine ala ediler polislerge, ondan soñra az bir şey serpişip, bir-eki tane belki savcılıqta prokurorların arasında çıqa edi, qalan yerlerge kirmey ediler. Yani bunı kesinlikle qırmaq lazım ve başqa türlü davranmaq lazım ki, bunıñ areketleri, yani bunıñ yaqlaşımları vardır. Meselâ, Qaradag birimi şu anda qurula ve bunıñ içinde, bu çalışmalar içinde, tabiy ki, biz belki içinde episini körmeymiz, amma Qırımtatar Milliy Meclisi vardır, em simbolik olaraq, em de çalışmalarnen beraber vardır ve Qaradağnıñ esas esas amacı Qırımı serbest ettikten soñra ordaki durumu, ordaki vaziyetni kontrol altına almaq. Yani çünki ZSU kirse, serbest etse, ondan soñra durumu, ordaki vaziyetni tutmaq lazım. Bunı askerler yapmacaqlar, bunı sivil, bağışlañız, askeriy polisler kibi birimler, Qaradag kibi birimler yapacaqlar. Ve bu, bana qalsa, yani ilk adımların bir simgesidir, bir göstergeçidir. Yani eğer böyle bir birimi quruyorsa ve qırımtatarlarnen beraber bunı yapıyorsa Ukraina, bu yahşı göstergeçin bir neticedir. Bir de bunıñ dışında, ya Qırım batalyonı var, Noman Çelebicihan rotası var, Allah'ın izniyle batalyon olacaq. Yani çeşitli birimlerde savaşan bizim qırımtatarlar var. Onlar, önce biz çoq meraq ete edik, böyle serpişitler körünmey ediler. Amma şimdi, yani bir yerde toplanıp, bazı tedbirlerde toplanıp, meselâ, iftar Kiyevde keçti. Ne qadar, ne qadar quvandım. Yani orada olmadım, olsaydım, tabiy ki, mutlaqa qatılırdım, amma o qadar yüregimden sevindim, böyle bir areketler yapıldı. Bütün bunlar bu areketniñ ilk adımlarıdır, dep tüşünemen. Öyle olsun, inşalla, kene de suvğa barıp suvsuz bıraqmasınlar, dep ayta bizim İnşalla, bir çoqları, inşalla. İnşalla, öyle olur. Büyükten-büyük teşekkürler, Gayana hanım, çoq sağ oluñız, yayınımızğa qoşulğanıñız, suallerimizge cevap bergeniñiz ve böyle meraqlı bir subet biznen alıp barğanıñız içün. Biz bayramlarda siznen körüşemedik, o sebepten keçken bayramlarıñız da hayırlı olsun ve nice bayramlarnı Qırımda qarşılamağa Alla qısmet etsin. Sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. Sağ oluñız, Gülsüm hanım, meraqlı sualler içün. Çoq sağ oluñız. Teşekkürler. Milliy Meclis azası Gayana hanım Yüksel biz ile canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, biz ise yayınlarımızğa devam etemiz. ATR telekanalınıñ ekranları başından ayrılmañız. Em Zaman informatsion programmaları, em Bugün analitik programmalar sizler içün çalışmaqta. Eyiliklerde körüşkence.